Lukuni bagai kok to maka ham tubui phaijak Khumulwng Salka Hatio MS Aswini Ruhini Comany Kwtal Khuluk jakha 12 mas mani nakha hingke 1 mas free lukurok tei tamo nasim tongkho lerewi kringdi dakti khe hakino nai tongli choyawi Nokpat TV News. Tabu khanya hai phai tongo titi si Khumulwng Salka Hatio market to oro riang chomni ni buskang hai ka forest botongo o buskang no norok phakyang kana norok malai nai Aswini Ruhini Comany oro phai norok pai phedi norok ni bagai tam nang be bak no tongo joto manai no mairu maikha ni mosla goro mosla ni sutui be bak no tongo ke tabu oglaw ni bising tui jeng khnalai nai busuk jorani simi borok o samno romkha belakino o mahike coverage kaman bagai jeng takokno media mane sining an mungsumon debarma gake ang o company ni khoroksa managing khlai nai samong khlai tongo je company ni tui je tabno porchar khlai tongmani bo thai bo jaga klai amo bo bahai ke snamjaka bo bahai norok ni imang tongmani belake hambai oboke taklai no jengjago obong gake thanai talo jeng September no 19 tarik ni simi jenglaika o thai gake Khumulwng Salka Hatio bo hunjago gake riang chomni ebake forest chomni bo hunjago gake stall number gake 13 14 15 obo haja bo bahai government ni kuno kaisa hai ko public ni tui bo bahai gochim na hari o bahai khaje kawo o jaga o license tongo GST bo tongo o bahai ke bebak tamnai chinabo kuno problem kri o bahai ke chengsa khata bo hai ungke norok nai tongdi tabuk norok na kilibo phunung nai oroni manai tamotong ligo tabuk ni bising nong na picture phunogirkha obongka Salka Hatio je tongthai ustolono obahai nai thotok norok ni nukni bagai bebang sepsap norok ni bagai tui phaikya 12 mas manai paikha hingke 1 mas free abon norok khana ka waisipano tabuk phai tongkha 2024 ni gtai norok tamno nai tong nasigei phasu phachide Salka Hatio Khumulwng norok phunogon hingko oro to phadi yang cameraman kisa phadi o mane ron kisa phunogon norok nuknai Kwtal dialog bobo hairo company belakin color nai thaw belakin kaham go dalni dam busuk kisa san o dalni dam busuk dalni dam 84 rupees per kg 84 rupees kg wo go bo ki tilfrani da nai kubun hasten fortune company to fortune fortune mashhur da na mane mashhuri da engke tei I go bo khayo bobo kormo abon ke gram busuk ko kg rung no mane busuk rate dok mo ke 160 1 busuk 60 gram dam 168 rupees 168 rupees mo kicha dam bishi kintu mo kishi kintu mo oboni khayo jengje mui masing hina da mui masing ni abo hinke arham rice mono hina BPT bo hino abo hinke 60 rupees per kg sing wholesale price rito jeng bazani jeta price diyo abo sing narigya jeng ekdom low price sing sar video clip to nong na sphungnani sing mangla tomo hinke hor ainai gobang ma mananyo thung pai phunu kangke hor sa aine gnorok taitom naitong norok o je ustolono norok phaidi phaiei norok je nangmani mananyo norok omrate khnai manai puilaw nong ang saka video clip ke belakin khatung jak nayabo abo hai kuno dino khnaya ko norok no news ni bichingtei mangplik srai phunuka 2024 ni happy Diwali ni upolokhe tini norokno Kwtal kuk norokno obahai sujok ri rekha ke sarni bung kisa sagat ani bung ke Ganesh de Burma nickname jini ke ani para hingkai arsigat khwai ke tabusung Khumulwng sedal lengkha jeng oro norok ni je o stolni tuyei lukorokno obahai message tongne jeng jotona dot lokno kobong je kobor are sawo je chinoro visit khai pai jeng joton low price te riwo
जों जे पेकेज दङ आ पेकेजनि अनुसारे जोंबो गामनो खाय दङ जों तेब आपग्रेड तस्काङो तेब आपग्रेड खायनाय आस्ते आस्ते आपग्रेड खायनाय आबरंनो संको Banyak ni tangka angka tai tak mana kuno okorok dana mana आधार dokumen कार्ड आधार कार्ड नांनाय जों फेमिलि पेकेज संके आधार कार्ड नांनाय हिंके एक्स्ट्रा बरगो हिंके नांगया ओ जे बिजनेस पेकेज हिंके बंगनिखे कन्सिडर तंगनाय एर परे के एनजीओ पेकेज गंको पैरा मिलिट्री की पेकेज बंबाय कन्सिडर तंगनायसे पासे ke mana ni Ani mungke samal de berma ang orono kami hingke mandai ang orono samok khai dong samong jara jara borok kri hingke ang oro phai chuba phayo belai keno norok ni bising tui no port news ni bising tui belai keno mangpli gobo kono dino obahai khnaya ko norok dati phai no norok kurungdi tai tam nai tong tini ni bagai lukorok no norok nai tong nai rung no belai keno khatung khaja khlai khaprung mi phaidi obono norok ni man thai ko norok ni magnang ko omahai don tai kun dino nogya ko o khumulwng bisingo je titiari si khumulwng omosuk dorong no free haike rei tongo to asuk joro to nyang sutai dinini nai tong nai rung joto na hambai